Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Pitia mbi nyit majmua ikhtilaf numéro 2. Shasha nguponta mantemba mbi shiket ni nkunje. Selon yi audio yo ama nga tete pena tungbanga tabaruk bi nabi sallallahu alaihi wasallam. النصوص عند أهل السنة والجماعة nganga lile wa yuwa aba lo pa ahli sunnati wa jamaa pana mungu ana ya mo shi reference an tumba pa clair no me an ka tumba pa clair nji ba ngana bi kama popo andi mi ne mo mun ni ngana mba yue ba ti islam ban ba ra sunna nabi man si mi ba ngane tabaruk na nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah wuriya minani لقد قال لكم في رسول الله أسوة حسنة. من دعنا مكت أتم بنبون في رسول الله فندو nganta minyi Allah na PM fu wo ya ne to to fu ngai wa wa po kerina a do bo mbi yin ngan fu ngan po fando mi ay mbi to nusus non bonta ale sunna pem nga tabarruk bin nabi sallallahu alaihi wasallam annabi eriya minani ana basharun mislukum yuha ilayya mba tun wa mun yitu yepun nayin ba mi pam fa bon tamnama don tabarruk ye page ni annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam afa pe pingere ne shemun ma de shemun abai we yiran ba bo yiwa ban ziyemi ama ngimi ndin wa nabi abin wan me no mo ba bo ye ka pa shehu mo ye ka pa waliyu mu yahtaji ila dalil sarih mu anta reference ba rankeri mi ye ka annabi ba kan babu fuye kai wo iben mbani no nkuru kwapit annabi ba ban nkuru kwapit abu fuye kai wo paka ne no ma anyi ne tun wone no endu ket no yim kabi ni no sap ni no nsu annabi nga mo save to men ni no nsu igi be su ndi ashi shi aka tamai kaman chu ma se iba annabi mo shemu na fa min to man jama mi ke wo she wo wo yu ke wo mi yunge ni wi en chu ma ke ma ze wu mi she wu ko wo wo wi en chu ma ke alla min banga la shun bi en na ambe shele je ma fa wo fa ah wo ni klopu na wo wo li wo wala na ju fa fa wo li yu wo li wa yi ala wo li mo shemu ne wa ni ko tan ande yi wo li na indi wo li po ko wo li po wo aba alladhina amanu wa kanu yattaqu abuna ba suwatin da Allah bi ba fanda Allah na man zai fiyan da ni yi ba rajul salih ba ranke mu isheliye ju iman zangin kenga min gombi en kemi mi man wonwa yi annabi ah pe no yi annabi wu annabi ba ngantam annabi wu kere bugun po annabi na man zai ta antuwan da abata azabu yiwa ba tun wannan no yini no pi mina annabi ka ba fuye ka man da yupo annabi ka ba fuye ka tenta ife she nga matin gbanga ke she ke she fe kuma annabi yen jabun yenga nyin to kwat ngwa sakiri mashinin shi ma yimi mun ba man yi ban fe she ga yi ba annabi mun annabi yi mina ni an da da wi pa man mo mun yen ba nge moyim ani no afun usu mi ava mashi tanga mi mun pa wole pa pie furo na mi pun ye tabaruk na nyuito anabi pun kabi ye tabaruk na venki anabi ah shi wani ni shewu maka ji shewu e so nko mi ke so mo mi ngombi en banuwa ama mvi parawa ye ma mvi par mo shewu apa no shewu no ni pa mo niveau ni ba she venki ke chi ma ko no ngombi ele ma ko banuwa no yoba po pa yo anta mi mu bu mu no wu ma shi yam yam ma ke ngon fa wo fa sheleju ayere ndiya shi ka ponta islam annabi ba ri man di man an di man kiyen biyan fu mo shemu ni ah ayi bai wa Allah ayi baka Allah wurin fa da Qur'an kanin minani Muhammadun rasulullahi wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffar ngome ka lawo mi ruhama bainahum yi babu basabe manze basabe yi uma njiro mo nhie mu no epi nheke sabe no no manze nheke sabe yo basabe yo lawo mi nani radiyallahu anhum alaw penfa bopo waradu an bebe mbempema ala mi aba pa mubashiruna bijanna yo bataka mi mama boyi. Na nshie ma mbi nshie nke yi sabe no ke ma ko shi. Uchito ntenga ngami na ni anta be ni shewu ye nchu ma ko nkuru to opie no ni be ka be ye tabaru ni anabi pa sabe ka be u anabi shewu anabi wali anabi ku shewu rema wali rema mba mwine rena ayi alana ala re mi ni wala tusaku anfusakum e ma banza ni watu ayi ala mwine ba ran kelina pekicin ta ngan gwangu mo pu mi ye waliyu in yantin putenja mi ba fa da Bukhari an fa da Muslim ani nga taka ka min dalewa nga ana pepe ya tabaruk ni anabi na undu anabi anabi ke yanzu da ashimi nani na law man jabi shifa'u ima jabi yura muslimi potin shenke ushi wonu shenke uno nu shenke yeru ko mi be ka be ye anabi apa mu na pu nu man shenke ni ire no ma ye pe mi she mu no pu ya bi mi nani ba woliyu ni an ta pe nu shenke mi ke pe nu ma ko shi ire mu re no ah obonda yi mu pishi po no nu pamde don ye mo mo za référence pa won bi mo ndo na bi ndo mo ngum nda wo me ndo mo pro ye bo kam ke ngam e po bi nju ayi ba anabi lam pengbe pe ya gam mo ri wayan to se pam me ba dusa mbo ye anabi lam ngana afa pi mo wonga mi ndam yiren za shi mabre mi akare ya ma ye anabi na don mo impa ba ngana bo makhsusiyati nabi am makhsusa aiwa umdi po ndundo anabi na mo shemu ndi nganga ke yema banan ku mi be tuban ku mi ibe tuban ku mi ndu mo mo bot ke te mo mo lapa ngup an zama i won benke mo mo pie mo nuo asha nga nuo fa shera ah pu yenge pu peka mu yen tanga mi pa ka be ye me ye na be woli woni ye nyen tinche e ye nyen ma ko pa bi sa wa mi on sa ba won tu woli re ma ire ma ko chi shinga mi wu don yi référence fama pie yu ba bondo anabi non to ja fo no mo pro lam na pengbe a maîtresse mba na bi lam yinge an to me ngere na lam na yu na ay ko yu lam to ndi ndundu ipa ami pe yimi mo empa yu anabi ala re puma pon sai ni watu ala ori mi na ni pi yu she pi je mfete yera pi anabi yu aya na po yu atento na afete wo yu wa mo so ko wonga ndon ko wonga ko nzaka ken gwo shudu mo li pangumu ushin tengene po yanta mi humba sheshe papi enu na pashe fungu po ne woliyu ma pranto man kotura na yipanda alunga mbe don tanu ye mwamba yubanu intifu ha anabi manzi baba sabe yu pa yu anabi na ayeka shipan wo shege ba sabe ah ayeka shipan wo shege ba sabe anto yimi yu anabi ba nduni anabi te yenze ndi ashimi nani mun yake wayin zanke iwe nga istinja una iye pone ngba tu yi kaba mun ga ndi ngba po yede mbi e paye men so mun shuri na ashiton boka yo in sheshe ken o pm ba nona ya da pa yuwa ya mun fadi bo yuwa ta me pa yuwa re po kai na e pe mi yuwa. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na po kai ban zai ku kuma ta barakallahu fik. Obanjo pam ba se shankura te wondo in shikat nan ku unje yina mu ni na mbamze mi reference yo malami jankatan ba ga tabarruk mfandu annabi nan mbama mbempe mani mi yani nan shi wa ya ba da kitabu bo sunna bi ran mo she mun ne to se na ino no indi man te manze mi wa malami jankana ba fo na ida reference ba fo ama nze ni mbe nze mi tabarruk fi hayati nabi tabarruk ya ba yake wuma nabi ngumma take payuwa fa taka kan tirma tin kin dale bayan ta iden taka kan nan aba ngere ke le mu she mun ne nandi me yoba yo mandi indu nabi mun ga lawriye minani laqad kana lakum fi rasulillahi uswatul hasana aba ne pun fun wa nabi nan bi en ngam mo ba fa bi ba ngin bai wa nabi fa ani fa ngo pu man te na yi ba ka pu na ani mi mai yanka disi nan ba shi da tarshe minani mba nabi kabi baka anabi kabi chimaka nkurta pasabe tenja man saban wa njono mo mu da ka tamjere mi zima ba she wi ba kai chimaka nja mbu wo ma da ba pepe ka kama man fa wo fa. Pan ke mbwa fa me fa yo fa. Do yibe yo ayo aba ntuma. Pili mi référence yo monta yanka na yen janka be kleme yo anabi. Ani yu ala uremi ana basharun mislukum mbatun wa mun yutu yapin na yuha ile na yin pa mi pa fa bontum nama mana nziya yin po na tuwa pa fa bontum nama ya ka puana mo mun ne ba nganga ban fantum ni ne indi shumbi rena ala mi zemi wallahi tuzaku anfusakum pa ban zai nan watu madin niveau ka mashin ta amina ne pa fu mana waliyu pa fu mana shehu iyin ne maka yiwo in mutu ba kuri ta lafa shi ba sun ko mi shin ke min ket batin baban gwanga wuyi ko don so kuru ta shito shi ya fa ba kai ko so ya lafa nan ubo sun kuma ba shin ke batin ba ma sai mo mo wani no ne fa ka bi no ya nabi ma ta ayi reference ma kwata ayi shi mi yan fa ma ba mai fa ayi fa shi reference clear mi ban tami ayuwa nabi mun ga annabi ndi annabi ba banga antam ni yiwo annabi riya mo le shi nani nan yake ngana iya ndiye pensioni na payu awo mai yayin shin dinga nga pensioni na payu no abi yiwa ma den zemi nani ani nzemi nani reference monta ti ko la pala mambu ntem yiwa yin zena ayin fuka reference aba clear na mbi ngon jarta mo li yiwa ni yira no ma yiwa pa ni annabi no mo shemu no iba nga nga mina ni pa yan yun shi mina indi ha mo shemu no iba nga pa yan yun shi mina indi aba yi ma pa sa kai ba ma sai mo mu ne ba nga nga mi iye nyen tintie o pian saba mo me na indi ye manga mo panzum panzum ngwa mete mo niveau panzum ngwa mete mo niveau mo mu ne ba nga nga mi yan chu ma ka pa pie mo pian saba mo indi manze indi manze ma ko awo afa fa oyo fa no ni ere ma ko nga pu pon pon no ah wa nabi ka nabi lampan gbe pa me 11 pa me 12 afo lam yu ngero me pole no aba sunna po lampan gbe pa me 11 12 ai ka shi pon dam ngero manga ile li na ndo ndo nabi no yibe wa man badna ka monta barakallahu fik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wala ile hadisi wale shika nga nuwa shenke na tena mai wa ile hadisi ato na mbo mafo aba hadisi wa ba daifu yobare ma ashemina ni ummu salama e ga bi lo to e ga bi yuna na shi e ba yuna na shi e lo nyin dia shi ngon fa pi mbien mo ma tat ka ba ma shin ba anabi bi shi shantu ne no ni shantabi ye inwo njawara na anabi de ni mina ni ipi na ta shanke ngon vide e mina ni na ibi pi ngon ban fu nan ke anabi mina wa anabi ruwa jusqu'à manga mitam kunjo e mina ni wana ko bi kwado shasha malan shasha koko hadisi puwa haka ba malam ten kwa ma shim ten hadisi ba fo mo shasha yuwa ba bai yiwa na ta yi hadisi man fa mai mancin da ka fa be be nuwa ba shanke anabi no mu hadisi puwa ma bo fo abi ba mina ni baba yin ku ban nuwa shanke anabi mu mo mu na ba bi nuwa yi shanke nganga ne indi mun yi tunanta iban shi wa ba rankiri na aba mun ya fi mo mba she te po ke she te ma bidon no pa bien fa nu nu mi pa ka bi nu ya nabi yi ntem nyi ni ntem nyi ya yi manga puan sa di islam ya ba bo yun san ke na ja puan te mo makama nduni yuwa nabi ndi yu yuwa nabi ya na fa mo she mun ye yeri to yi ba yuwa yuwa puan barakallahu fikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Aba yire mi posa kan ga tabarruk po man zu bo mi ni tabarruk pa yu ko ba yu pa ma ni mi nge tabarruk to mo shi fo mo no mo mo fo ma tabarruk ya to nkuru to po ma asha mi tangai in chutinche plan pian saban wa min pa kan kushe po yon kurtana yira mo shi shamuna sai manganga mine ni mi ba wo le yi ba wo i wanga irayim ke mi be she she te mi mun fi anuwa yi man shi mun na sai won shen ke mun na ba to tabaru po ka ba ta an bodna no ka ba ta an bodna we ita ta an bodna kun bo ba mine ni Uwen wo bo shenke mu uni no usaba ntintemi uwe ke ashi yo mina ni akan ba yum bwanna aba din ki fa yimrani aba din ki fa yimrani uyen kan ju ushu nan ba ga pingeru uyen ju ushu ran boran wannan po nga mo fa ya ba po kai na nkwata ne no bwanna mbuta bwanna popo uyen su shi ba ba yin se ba mi ze ni aye wa shu mi nan zan ke na shu mata mo mbai injin te mamo mi ma je ni bo kayo injin ne bi bane no tum kun je na ke ka shin tana ban she shan ta ba fi an goman kit no ha yo mun je mo nge mana ina min ta min kun shi ya fayim su ka shi ba kai mo fa yiwa ya fuyan yantan yantan no wa man su shi man su yanda amfani man shi shuri na mu yi ba ta ambo nan ka mo tabarruk na mo yiwa ton kun tun kun yi mina ni mun shi ba fa min ba wale mun ba ka yin shesha ba fi amma ga kai ngoyo fa yi mai mun ta na yo ba bo ram ju yim afa pe yeri na mo ishe mun alli ya ndu da nabi da tana zaka ban ne palle nga yuwa afa mun pa mi ba fu mun mi yi ba shewu wo wali yu ishe sha ta mun gongo mun fi nuwa i tintintie i tu flash ke ma ko no mun fi enju nsaba ngwari mo mi ba ka be yi annabi nyera da yi ma mai wana da wani mi ba da mi na tabaruk pa mi na ni ma je ni tabaruk no mon shema ma ina za tabaruk no pa ga ina za shi ando kwata mi tabaruk pa ga ina za shi no wo ba tabaruk pa bo ta ambo na no ata ambo na pa amfu tabaruk ma shu arab wun shu abo ya mo liyim abo ta ambo na daga ponta ambo na luwa bin ya rubuwa daga mun ta akan ambo na po ba za bi no ba ni no yo ba ni no ten ju nga shu no mo mun yen ba mun nuwo iba ba te se tanda ba wo fa mo ba fa ya ba yi u shu yo ba yi ni no fa mbo ke no Allah shi fa wi mbo na nu ma ka ayon buworo to no mun ne ba yin te su no bu mun ne ki da fa mbo na nu na pa Allah ande wadi yi sa sa yaban zai ne wa shi wa mun ya kai tu makuri da labashi ya so ko mo fiye da kyan ban nuwa miya ba da wanda yi.